Wabarakatuh. Buat encang-encingnya babe dimanapun berada, jangan lupa lu like, lu subrek, lu pencet loncengnya, lu like and comment di TV Bocah Ledok TV. Bocah Ledok TV. Nama Instagramnya juga Ledok TV. Dah, Bocah Ledok TV. Lu pada like, komen, lu subrek, lu pencet loncengnya no pada no ju pada yu dipencet no loncengnya no lu subrek Bocah Ledok TV di channel YouTube. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cek. Bu RT mau kemana nih tumben? Ini mau ngedata warga yang anaknya belum disunat, Cek. Kebetulan Bu RT, anak saya si Uli belum sunat. Si Uli udah berani disunat, Cek. Kalau emang udah berani, ntar saya bilangin laki saya, Cek. Daftarin aja Bu RT. Masa anak saya temen-temennya udah pada sunat, dia doang belum. Kalau gitu daftarin. Kapan Bu RT sunat masalnya? Cek, ntar sore. Makasih Bu RT infonya ya. Sama-sama, Cek. Ya udah, saya mau ngedata warga yang lain dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek, Lek, Tong, Alah. bangunlah udah siang. Hidup baik. Nya, dari mana? Uli lapar banget ininya. Aku habis dari depan. Nya masak lauknya apa? Sono di gerobak kan banyak. Apanya? Udah mandi dulu sono, ntar habis mandi nya sendokin. Yaudah Uli mandi dulu ya. Ya. Yaudah Uli mandi dulu, ntar sendokin ya. Jam berapa ini? Ini gua lama banget temen ngedata warga yang anaknya mau disunat. Kok bikin es apa? Es apa? Itu aja tuh es cekek tuh. Es jus. Ya. Ya. Jangan lama-lama ya. Ya. Haus banget ini. Buruan mandinya lama banget. Bentar nya, ini dikit lagi. Lah, udah jam berapa ini? Bentar tanggung. Emang mau kemana sih nya? Ononya udah daftarin. Daftarin apaan? Sunat. Hah? Sunat? Ih, cepetan. Lah, tuh bocah kemana ya? Lah, mau kemana lo? Hei, mau kemana lo? Daripada sunat gua kabur aja ah. Kamu sepi amat sih kampung kita. Iya bang, piwet ya. Emang lagi musim PPKM ini lu nggak nutup warung lu. Kalau lu grebek lo, sama PP lo, Nah, gua warung lo. warung gua tutup, gua makan apa ntar? Nah emang dari pemerintah aturannya begitu. Kalau begitu nggak apa-apa gua. Boleh sih lu buka, tapi jangan ada yang pada nongkrong, pada bawa pulang aja kali gitu. Boleh ya? Boleh. Ya udah ntar gua Anita nyamperin beli, bilangin. Emang kita susah mang, mau kemana-mana emang dilarang. Ya kan enak pada. Tapi sekarang masih di rumah gue kali ya, keluar-keluar ya. Itu kan makanya sepi udah, aduh, udah kampung sekarang ini. Sono ditutup, di sini ditutup tuh. Pagi katanya ini panjang ini PPKM ini sekarang ini. Panjang. Panjang. Yang penting kita nggak bisa makan. Bisa makan gimana orang boleh kemana-mana? Nah, makan yang ada di rumah makanin. Ya nggak kan gua kalau mau beli makanan butuh keluar juga. Ada online. Ya, online. Lah, no ada Mang Boy yang ngajain. Gua samperin ah. Sampai jam berapa kalau malam, Bang? Warung gua? Iya. Jam 11. Di malam banget, nggak boleh itu. Nggak ada yang beli, masa gua nggak layanin? Peraturannya kan nggak boleh lewat dari jam 11, Bang. Enggak peraturan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Rete, kali tujuan dari mana ini? Tumben berarti dewe kan ini. Iya, ini lagi disuruh ngedata warga yang mau ikutan sunat masal. Nah, kebetulan nih, Bang Boyong nih saya mau daftarin nih. Buset. Lah kalau sunat habis gua ntar. Habis. Udah banyak itu Bu Rete yang daftar. Alhamdulillah udah banyak. Ini juga si Uli didaftarin sama emaknya. Lah, emang ibu cewek belum sunat? Belum, Bang. Kalau udah mamanya nggak bakal daftarin dia. Kapan tuh Bu Rete acaranya Bu Rete? Hari ini sih ntar sore. Cepet amat. Emang ponakan udah kelihatan itu. Berani berani ponakan gua mah. Bukan gratis. Aduh, ngepon bini gua dulu dah. Lama banget gimana perginya ini dia. Tadi dulu ya, Mang, lagi saya nelfon. Ya udah Bu RT, angkat Bu RT. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pi. Udah sampai mana, Mi, ngedata warganya? Baru sampai di Mang Boyong. Oh, baru sampai Mung Boyong. Pi, ya udah ya, Pi. Sekalian jemput Mimi pakai motor baru kita. Ya udah, Mi, tungguin. Pipi jemput dah ke situ kalian. Pi, assalamualaikum. Mi, Waalaikumsalam. Oh, Mang, RT lu udah punya motor baru baik. Ingat juga RT lu juga. Warganya mah lagi kesusahan ya. Dia mah malah punya banda baru ya. Tuh, lihat tuh, bininya tuh. Belangnya tahu degan. Enaknya tuh digantiin aja ya. Hah? Kata ngomong ya. Sorry, Ing, gua emosi. Oke. Aduh. Udah nyampe. Oke, jemput Mimi ah. Emang bayar itu? Lihat pasar. Enggak, Pasar mah gratis mah, gratis. Gratis pasar mah. Bayar makan ya. gak tahu udah dapet. Assalamualaikum. Bini sekeliling. Orang malu aja keliling dewek. Bukan begitu warga. Gua kan lagi nungguin barang gua nyampe. Teh, pentingin warga dulu. Barang dipentingin lu. Nih, udah pada banyak yang daftar. Alhamdulillah, Pi, udah banyak. Lu kalian mau daftar, Mang? Anaknya belum berani, Teh. Bukan buat anak lu, buat lu. Teh, kalau gua sunat lagi. Ya emang gitu, Teh. Gua mau daftar ini Mang Boyong. Ini Mang gue yang mau didaftarin. Lihat dulu coba sini. Nah, ini si Uli anaknya Cejano. Teh, bocah leduk itu, Uli. Buset, dah itu bocah emang belum disunat, Mang. Kaguruk banget sama kelakuannya. Iya. Belum, Teh, belum sunat itu bocah. Buset deh. Ya udah ntar lu berdua tolong bantuin dah sama Cejano, kasihan ya. Oke, Teh. Ya, Teh, ya, Teh. Ayo, Siap, Mi. siap. Pulang ya. Ayo. Ayo. Pulang ya. Ya, Assalamualaikum. Teh. Salam. Kita bantuin, Mang. Emang Cejano, sian Ya, ya. dibantuin ntar megangin ya. Jangan lupa ya. Ya, Ntar tuh bantuin tuh, Bojano kasihan. Siap, siap. Ayo deh, jalan, jalan, jalan. Orang yang boncengin tuh PRT bininya. Bilang nih. Datanya takutnya ada yang ketinggalan. Iya, segini doang yang pada berani. Oh, ya segitu ge banyak udah Mi. Ayo Mi, buru apa? Ah, iya, Ing. Gua tunggu lama banget. Katanya bocah itu sunat ini. Tadi gua tungguin kemana sih bocahnya dia, Ing ya. Lama banget kerjaannya. Capek banget aja. Gua ngumpet di mana ini ya? Nah, belakang pos aja dah. Coba lihat ah, gua ngomongnya rame nggak ya? Lah, bocah ledok. Wah, jangan-jangan dia kabur ya bocah ini. Coba gua lihat nih bocah nih. Nah, sini dah, ngumpetnya dah. Mudah-mudahan ketahuan dah. Ya. Ah, tadi bocah kemana itu ngumpetnya nih si bocah ledok? Aduh, mana ya? Ini dia. Ledok. Ngapain, Bang? Lu ngapain di situ? Ngumpet ah. Oh, sunat ngumpet ya? Gak takut ah. Mak lu yang nyari ono. Takut disunatnya ah. Ayo, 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 ayo. Lagi nih. Agak mah ah. Ayo. Agak ah. Takut ah. Enggak takut. Sakit. Enggak sakit, enggak. Ayo, ayo, pulang. Ayo pulang. Takut. Pulang. Ayo sunat ayo. Agak ah, mau sunat ah. Mau sunat. Kagak mau sunat ah. Iya, Lagi kabur. Sakit sunat ah. Iya. Agak ah, mau sunat ah. Ya lu. Kabur. Ya lu enggak tahu ya lu kabur ya. Sakit sunat kan. Sakit kagak. Jangan lagi lu. Ah, mau nganterin bocah sunat lu. Iya. Kira-kira udah siap belum dia? Tahu. Jam berapa ini? Mau apa ya? Hebat dah. Assalamualaikum. Salam. Nah, teh. Mang, gimana lu ngajak bawa ledok? Ini bocah kabur di belakang pos. Lah kan bukannya dia mau disunat. Iya, saya nemuin di belakang pos, lagi ngumpet. Takut Pak RT saya sunat Pak RT. Ya kagak ada, ayo anterin, ayo anterin. Anterin. Ayo, Ayo, anterin ke rumahnya. Ayo, ayo. Takut Pak RT, RT takut. Ayo, kan. RT. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nih, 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 nih. Oh iya ini bocah oke kabur. Di belakang pos ini Orang ngumpetnya. pada sunat udah gede, lu kan lu doang yang gede. Udah rapin, rapin, sana, rapin. Udah Ya berapa? udah mandi. Eh, bocah parah betul lo. Parah bocah ya. Untung lu tangkep. Makanya gue kaget, aku siapa? Eh dia ngumpet. Buset, eh, kita tungguin, ntar kabur lagi. Tungguin ya, Tungguin. ini. Wah, ini kan acaranya dikit lagi gue ini tahu. Coba Mi, lihat di dalam apa? Yaudah, Udah, aku Mimi pulang ke udah. dalam dulu lihat baca ledok dulu. Ya udah bro. Banget. Malu gue ini jadinya nih sama orang nih. Warga gue doang belum ini belum ada dateng. Ini gara-gara kenapa teh? Kabur celedoknya teh. Itu kenapa sih emang? Takut katanya. Buset, gede-gede emang kita takut sunat. Yang ada becek pitik. Iya di bocah. Udah gede, enak pakai lari. Ngumpet lagi di pos. Lama banget lagi. Ini gimana ini? Udah, mau ya Rin telat nggak apa-apa dah. Udah, Lama ya? lama. Udah nih Pak RT anak saya tuh udah siap tuh. Udah Wah, bawa ini rumah, nih. ajak. Ini baunya kita pakai apa ini dia? Oh ya. Iya, masa kita sunat. Udah lu ah, udah. ah. Takut ah sunat ah. Eh, lah ya. Teh. Hah? Ono ada ono no. Nah, lu ambil, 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 Ambil. ambil. Lu pegang ini dia. Buru, buruan apa? Sampai pergi lagi ya Pak RT. Ini enak pakai ini nih. Tuh. Tuh. Taksi nih, taksi 2021. Agak bohong kan? Naik, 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 naik. Jagain, jagain, jagain. Jagain. Buruan apa, Mah? Oh, ini kan, Wan, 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 Wan. Jagain. Jagain, sini, jagain. Ayo. Eh, Pak Teh, ayo, Pak Teh, ayo. Mana yang itu siapa yang bawa? Pak RT lah. Jangan enak, enak. Nggak jadi sunatnya. Diam lu. Pak RT yang bawa dah Pak RT. Jadi gak jadi. Udah dandan. Sunat pun takutnya. Gimana Bu RT? Ya udah yuk kita nyusul aja, Cak. Udah yuk kita nyusul. yuk. Pak RT lama banget Pak RT. Lu enak di depan. Sunat lagi ya. Ada dua ini. Ada. Udah Pak jadi sunat ah. Udah diem, diem. Diam ah. Rewel banget. Mau sunat. Takut burungnya habis ta. Malu udah gede. Ampun, sakit kan. Aduh, Udah doyan jengkol nggak mau sunat, malah kabur. aduh jengkol kan. Gede lu kan? Eh Pak RT, lama banget Pak RT lagi. Buset deh, berat banget lu kan? Lama-lama juga. Awas, awas. Iya. Anak ini, anak ini. Naik, naik. Ya, teh. Apa sih? Nggak bisa. RT gimana? Gue nggak bisa. Gue belum punya SIM beca. Ampun. Tan, tan, tan. Naikin, naikin. Ya. Udah dia ngapa? Ya. Mang enak lu, syukurin lu. Mang enak. Turun, turun saya sunat. Enggak mau. Turun. Takut ah, takut. Ini bocah enaknya diapain ini, Om? Enggak takut. Oh, kagak sakit. Enggak takut. Eh, ntar gue bagi duit, gue bagi duit. Goro, goro. Nih, duit nih. Tuh, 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 tuh. 2000. Hah? Cukup. Ntar gue beliin tembak-tembakan, lo. Enggak, goro, weh, goro. Nah itu bocah ngapa lagi naik-naik ke situ mau sunat? Tuh. Tuh, nyak, anakannya tuh. Turun sunat. Agak ah sakit ah sakit. Eh lu doang yang gede belum sunat. Parah. Lah, dia bukannya sunat lagi lu. Lu kabur. Ke atas. Lah iya, udah biarin Pak RT, biarin antepin aja udah. Biarin ini dia. Ya udah biarin mau sunat ya mau kagak, bodo amat. Biarin ya, biarin, biarin, biarin. Malu. Tinggal biarin, Mbak. Tolongin nya, ini kagak bisa turun ini Ngapain nya. itu lu? Ngapain lu sunat naik-naik situ? Kagak bisa turun Turun ini. sendiri. Naik bisa lo. Masa turun nggak bisa?